Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia video-ni koborangona rimchaksoa, andake video na·simangna adita ma·manti koborangko parake on·atenga. Ia video-ni skanggipa koborko an·ching joljol knae ra·angna. West Garo Hills ajani Gambegre constituency-ni ning·o donggipa Darenggreoni Nengja Bolchugreona dakanggipa PMGSY rama namen namsrangjaha inenba songni manderangni koboro parakataniko nikna gita man·soenga. Andake ia ramarang namen namsrangjahani a·sel songni manderang re·a doanio namen neng·nikanirangko chagrongna gita nangtokengaha. Uni a·selo batanggipa mijal salni bako songni manderang adita manderang ong·katgrime ia ramako tarianirangko dakangaha inenba uiatanirangko on·ataha. Songni manderangni koboro parakatani gitade ramakon bilsi 10 ga·dapile galchipe donanirangko dakaha inenba uiatanirangko on·aha. Andake ia ramarangko tarie on·china gita ia Gambegre constituency-ni MLA-koba uiatanirangko aro mol·molanirangko dakahachim inenba uiatanirangko on·aha. Andake ong·genchim ong·oba ia ramako da·onan bilsi 10 ga·dapile ba galchipe donanirangko nikna gita man·skaenga inenba songni manderangni su ong·gija koboro parakatanirangko on·ataha. Andake maina mancha ia ramako andake galchipe donenga da·o dingtang dingtang dilgiparango aro andake MLA-o songni manderang sing·doan baksanaba ia ramako gong·rake tarie on·pachina mol·mole janabatanirangko dakangaha inenba koborangna uiatanirangko on·angaha. Border nang·a ong·oi. Ida an·ching iarangko salbaijokon. Minggipin koborko an·ching kandik kandik knae ra·angskana. Assam Rifle jawan minor me·chik bi·sako drae tilikahani gimin uko court bilsi 10-na kingking jail-o dongna gita rai ka·e on·aha inenba koborangna segatataniko nikna gita man·soenga. Jeon koborango parakatani gitade batanggipa 2014 bilsio Barun Singh aro unbaksanaba uni team rifle-ni manderang da·o ua minor me·chik bi·sako drae tilekaniko dakaha inenba uiatanirangko on·aha. Andake iarangni bidingo ja·mano police-rang ua mandeko rim·ani ja·man da·o court bilsi 10-na kingking ua mandeko jail-o donna gita rai ka·e on·aha inenba uiatanirangko on·angaha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Guwahati songjinmao mijal salni bako saksa mande ma·sina man·gijagipani manggisiko siako nika inenba koborangna uiataniko nikna gita man·soenga. Jeon ua mandeni manggisiko ia Janata Bhawan bus stop mikkango chong·motan ia petrol pump-ni opposite-o ua mandeni siako nikna gita man·aha. Andake ja·mano police-rang ua biapona sokange ia mandera sawa sandirikgitaniko dakenba ua mandeni manggisiko postmortem report ka·na gita watataha inenba koborangna uiatanirangko man·aha. Minggipin koborko an·ching knae ra·angkuna. Assam a·doko High School Leaving Certificate chong·motan HSLC ia porekani result-ko re·baenggipa June-ni 7 tariko man·gen inenba koborangna uiatanirangko nikna gita man·soenga. Andaken batanggipa salon sawa sawa manderangni comment ka·atanirangko nikna gita man·enga. Basako Assam a·doko ia HSSLC-ni result ong·gen inenba uiatanirangko nikna gita man·enga. Andaken da·o Assam a·doko June-ni 7 tariko ia result-ko man·anggen inenba parakataniko on·atenga. Minggipin koborko an·ching knae ra·angskana. India a·songoba Uttar Pradesh-ni bilsi 5 ong·gipa me·chik bi·sako monkeypox-na suspected case-o koborangna parakataniko nikna gita man·soenga. Da·o ua mandeni sample-ko da·o test ka·na gita ra·angaha aro andake ua mandeni sample-ko test ka·engon salbri salbongani ja·mano ia case-ko parakatanirangko man·gen inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Koborangko parakatani gitade ia bi·saan dingtang dingtang be·enni bako saanirangko man·ani a·sel da·o uko Uttar Pradesh-ni Ghaziabad-o sample test-ko ka·na gita re·angaha, andake uni sample-ko da·o ra·enba da·o salbri salbongani ja·mano result-ko man·gen inenba parakatanirangko nikna gita man·skaenga. Andake ong·genchim ong·oba da·o iako suspected-osa koborango parakataniko dakenga, andake ia bilsi 5 ong·gipa me·chik bi·sakon monkeypox confirm ong·aha inenba koborango parakata ong·dongkuja. Indiba suspected-o koborangna uiatanirangko on·atskaenga. Minggipin koborko an·ching knae ra·angskana. Ian Russia aro Ukraine-ni bidingo na·simangna koborangko parakatenga aro ia koboran ia video-ni bon·kamgipa kobor ong·enga. Russia-ni President Vladimir Putin-ni koborango parakataniko nigenchim ong·ode da·o Western country-rangko warn ka·e koborangna uiatanirangko on·atenga. Chong·motan Western country-rangko dingtang dingtang missile-rangko strike ka·anggen inenba ua uiatanirangko on·na skaenga. Chong·motan United Nation-ni da·o dingtang dingtang missile system-rangko supply ka·atgiparangko Ukraine da·o Russia-ko warachakna gita jakkalgenchim ong·ode, chinga Western country-rangko missile-rang strike ka·skagen inenba Russia-ni President Vladimir Putin-ara da·o warn ka·atskaenga inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Aniken batanggipa salonin da·o United Nation-ni gita dingtang dingtang dakgrikani silchidarirangko, missile-rangko da·o Ukraine-na on·atanirangko dakatenga inenba an·ching nikna gita man·soenga. Andake ong·engan da·o Russia da·o United Nation-ni on·atgipa missile system-rangko Russia-ko warachakna, Russia-ko dakgrikna gita ia supply ka·atgipa missile-rangko jakkalgenchim ong·ode, da·o Russia-ra dingtang dingtang Western country-ni cities-rangko missile-rang strike ka·angskagen inenba Russia-ni President Vladimir Putin-ara warn ka·e parakatanirangko dakatskaenga inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Andake da·alsalni koborang inon matchotaha, nisoanina sakantiko mitela, minggipin koboro an·ching dingtang dingtang koborangko knaerangskana.